audiénsia no telespetadores. Moris nu'udar kriatura, tantu feto ou mane, ida-idak mai ho ninia sentidu moris ne'ebé diferente ou la hanesan. Balun moris iha kondisaun ne'ebé dignu, balun moris natoon, balun fali moris liu iha kraik no presiza ema seluk nia tulun. Haree ba situasaun hirak ne'e, ekipa Lafaek News koko dada lia ho inan-faluk kbiit-laek, Maria Ulan, hodi buka hatene atividade saida de'it maka inan-faluk ne'e hala'o hodi bele sustenta moris. Ha'u mak, ha'u feto ne'e mak halo rasik. Ema la iha nia atu mai tau matan ha'u-nia atu sini ha'u ka lae. Ha'u-nia saham, ha'u-nia kafutuk ne'e. Ema taka netik kan suporta ita-nia para hodi hamahuk tiha to'o osan eskola la bele sini sai tiha. Audiénsia no telespetadores, maske moris enfrenta situasaun oioin, maibé inan-faluk ne'e nafatin ho esperansa katak moris ne'e sei kontinua la'o. Hanesan mundu ne'ebé halo loron-matan nakfilak ba nakukun, i nakukun nakfilak ba loron. Ho fiar ida-ne'e maka inan-faluk ne'e deside suru tais, hili lata mamuk, fa'an ba ema seluk hodi hatutan moris. Osan ne'e ha'u hetan husi ba tais ne'e. La servisu hanesan ajuda ema atu fase roupa ne'e lae. Ha'u gastu só husi klosan, to'o ha'u-nia oan sira-ne'e, boot ne'e mós ha'u lori ida-ne'e. Tais ne'e hanesan ema ne'e, nia hakarak hanesan kór hanesan, nia fó hatudu ba kór ne'e, ha'u halo tuir. Halo tuir sira-nia hakarak, para sira fó osan ba ita. Hanesan ita mak hili rasik kór ne'e, ne'e ema la hola ida. Sira hanesan tau liu. La selu ita-nia kór ne'e. Inan kbiit-laek Maria Ulan sente triste ho kondisaun fatin ne'ebé nia hela ba, tanba iha uma laletek, satan ho barreira ou moru protesaun ne'ebé sei fó ameasa ba faluk Maria ho oan na'in-tolu nia vida iha tempu udan. Udan boot, anin boot, ne'e ha'u-nia oan sira sei ki'ik. Nune'e ami bá toba iha be viziñu sira-ne'e. Depois hanesan udan para tiha, ami mai tente, ami han hotu kalan ami bá toba iha ema nia uma. Loron hanesan ne'e, kuandu udan ne'e ami la mai ida. Ami toba tun sai iha viziñu sira. Viziñu sira mak tau matan ami sira. Maria Ulan hela iha uma ida ho medida 3 vezes 5, hafutar ho kalen fruzin, lokaliza iha laletek ida, pertense ba aldeia Laorai, suku Kuluhun, administrasaun postu Cristo Rei. Uma ne'e hateke husi dook, hanesan loos barraka ida ne'ebé baibain harii iha to'os laran, la iha varanda, no haketak de'it ho sala rua, uza ba hodi deskansa bainhira sente kolen. Ligadu ho sofrimentu ne'ebé inan-faluk ne'e hasoru, xefe aldeia Laorai, Roberto da Costa Xavier haktuir katak, nu'udar liman-ain Estadu nian, nia parte sempre kolabora ho instituisaun relevantes, liuliu PNDS, ne'ebé foti ona dadus, maibé to'o ohin loron la iha rezultadu. Tanba ne'e reprezentante povu iha baze ne'e hatutan katak, inan-faluk Maria Ulan merese duni atu hetan apoiu husi governu. Ha'u hanesan xefe aldeia, maibé ha'u sai hanesan ponte ida, ou sai hanesan liman-ain ida, Estadu ninian, atu hatudu ha'u-nia ema sira ne'ebé mak presiza duni Estadu atu ajuda, mak ida ne'ebé mak ha'u hatudu. Sempre lori bá hatudu ba iha ha'u-nia ema sira ne'ebé mak presiza duni. Dala hira, dala barak ona. Ha'u sempre lori bá. Iha parte governu nian balu tun mai, ha'u lori sira tama sai bá hasai foto, bá dehan ó haree ba uma presiza atu hadi'a, ó hatete dehan ó uma ida-ne'e paling aat liu, hanesan mós Señora Maria Ulan, katak ida-ne'e mak sai númeru 1, presiza dehan sira haree ba ida-ne'e. Maibé rezultadu la iha to'o agora. Sira parte husi PNDS ne'e. PNDS mai, ne'ebé sira hatete katak ida-ne'e mak prioridade liu ba aldeia Laorai, katak ida-ne'e mak sai númeru 1 ba iha aldeia Laorai. Ba kbiit-laek. Inan-faluk Maria Ulan ho idade 47, orijen husi Oekusi, tinan barak ona halerik no presiza tebes parte balun nia atensaun. Maibé na realidade to'o ohin loron nafatin eziste ho sofrimentu moruk ne'ebé durante ne'e hafutar hela nia moris. Ho sofrimentu hirak ne'e, ho lian kro'at, hafalun ho triste, nakonu ho matan-ween, husu ba ukun-na'in sira loke matan hodi haree susar no terus ne'ebé sai inimigu boot, invade hela inan faluk Maria ho oan na'in-tolu nia moris. Ekipa kobertura Mateus de Deus, Natalino Lopes, Lafaek News.